Peteĩ rory ndéve g̃uarã che pehẽnguekuéra, mba'éichapa peimemi, mba'éichapa peimemi hína ko ára. Ápe che aime jeýma como cada día ja ñoalentami hag̃ua la esperanza de que ñande jaguatára Ñandejára ykére a veces ikatu ojerevaimimi ñande, pero ñakonfiáramo ko iñe'ẽ añetete rehe katuetei ha'e omyesakãta ñandéve la ñande rekovépe g̃uarã algún propósito. Ko capítulo 8, versículo 28 y 29. Ko 28 kuehe jaleeimíma oĩ ko ko'ág̃a jaleemie jeýta ikatu hag̃uáicha ñamyesakã porã mba'épa la ojehu va'ekue ko versículo 29 avei. He'i ñandéve péicha, Ohechávo Jesúspe oñesũ henondépe ha osapukái, Aníke rejapo cherehe mba'eve Jesús, Tupã yvategua ra'y. Tupãre ajerure ndéve ani hag̃ua chembohasa asy. Péicha he'i Jesús he'íma haguére pe mba'epochýpe osẽ hag̃ua chugui. Heta jeýma pe mba'epochy ombotarova chupe ha opyta hag̃ua ojepokua ha ojepykua ramojepe kadénape, ha'e omondohopa umíva ha pe mba'epochy ogueraha chupe umi yvy ojeiko'ỹha rehe, ogueraha chupe por el desierto. El enemigo ñande ñame'ẽ chupe juruja ha chalái ojapo ñandehegui realmente. Ha'e ko'ápe oguereko ityvyro ko tapichápe. Felizmente ko tapicha orekóiti un poco de conciencia ha oñeme'ẽ de cuenta que ha'e orekoha peteĩ oportunidad, oñemboja Jesús renondépe ha oñesũ ha ojerure chupe por misericordia ani hag̃uátei ombotarova chupe upépe. Ha ko'ág̃a mba'ére ojapo péva he'i? Porque ha'épy ou opioíkuri ha ko'ág̃a ha'e oñenkadena chupe, ojepokua ha ojepykua chupe. Ha ha'e umíva omondohopa, peñeimahinami la fuerza orekóva, péva ndaha'éi peteĩ fuerza natural, péva sobrenatural porque el propio enemigo upépe la omondohopa hína pe cadena. Ha ha'e la oporoenkadenáva. Sin embargo, la ñande fuerza rupivénte ñande ñamondoho la ñande cadena ndajapytamo'ãi libre. Péro ñapermitíramo Jesúspe ojora la ñande cadena, upépe ñande japytáta librete. Jajerurékena chupe ko árape ha'e tojorami ñandéve la umi mba'e ñane apytĩva hína, ñane kevrantáva ikatu hag̃uáicha jaiko py'arorýpe ha py'aguapýpe. Che añuã mbarete ndéve g̃uarã, Ñandejára tanemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha ñañeha'ã jajapo ivolunta ko árape y por sobre todo ñapermanese ijykére firme y fiel ou peve ñande rekávo. Che pojopy ndéve g̃uarã, tehasa porãite ko ára. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.